Onyeka Aniebie Francis criticized Akwa Ibom people for shaming single ladies. He say, "What type of this is that? Why be say, especially in Akwa Ibom State, once woman don pass 30, e dey be like say you no see my, you dey hear, why is he not married? Men no dey come for am." Abi they tell you say, according to her, they tell you say who no, na everybody wan marry. Abi they tell you say who no marry after 30 na say him dey suffer. Abi you no see this thing. Some people want to remain like that. Akwa Ibom people, he say make una stop that single shaming, shaming single ladies. When Delilah killed Samson, she went back to her hometown in Akwa Ibom. For Akwa Ibom. Akwa Ibom she from. Una no get that joke. From Akwa Ibom. No, when Delilah killed Samson, she went back to her hometown in Akwa Ibom. Na from South Africa. No, na Akwa Ibom be one. You know say, if God, if dem say don offend God, God no allow you marry Akwa Ibom. I mean, can they say do God? I go say you. I will punish you. This thing for that Akwa Ibom story. No, no, no. This women matter I just talk now. A man, if you get wife wey give you pikin, and you sure say na your pikin, my brother, you no know wetin God do for you. God do better thing for you. Because women, man, women fit just born five children for one man. At the end of the day, the woman go, after the pikin don grow, the woman go come outside say, no be you get. Funny enough, be say she know as these kids are growing under your roof, women know, yeah. Go tell you say, go tell you say, no be you get the pikin. So if you get the woman wey be say give you pikin, and you sure say una, you sure say na your pikin, my brother, see, you are the luckiest man. Ha! Right, let's go back to Akwa Ibom. You say Akwa Ibom ladies kill Samson. No, na Delilah. Okay. When Delilah kill Samson, na him return she going back to her hometown in Akwa Ibom. Okay. So I no come understand. So now, because, no, I'm not saying Akwa Ibom na him kill Delilah. So this Aniebie now wey dey talk say, you know, dey like how Akwa Ibom people take dey treat women wey never marry. Make dey get out abeg. Is it that them, many of them no dey marry early or? You know, Akwa Ibom, no, I've dated almost all the women I've dated. I don date like five of them, five or six of them na Akwa Ibom. Ah, you don date too? No, no, no. Now this one I mean dated. This one I mean dated. You see, if you no get experience with women, when God give you good woman, you no go value am. No be lie. That's true. If you no get experience, just say, "Ah, no, I no dey womanize, I no dey pursue." Baba, if you no get experience of bad women, the way when you see good one, you go misuse am. You no know the value of that good woman. Right, that's true. And that was how all happened to me. I don date like six Akwa Ibom, and all of them possess the same character. I'm sorry to say this. I love Akwa Ibom people. I love their tribe. I love their this, but the way they raise their female daughters are different from other tribes. You understand? I don't know. There's this love they lack. Sorry to say, use that word. It seems they lack. This is an educative program also. Yeah, yeah. I think Akwa Ibom should invest more love on their female daughters, because any female daughter that grew up without love doesn't value love. They tend to be aggressive. They tend to be angry all the time. I said I've met six of them, or seven of them. They all possess the same character. One, anger. Two, stubbornness. Three, they don't submit. They don't like it. They see, na them be that, Delilah. I no talk Delilah. I no talk Delilah. Don't put for my mouth. I don't know the one. I mean, I did not know the one you dated. Dated, and the part where he dated. Me, the one you dated. The one I dated. One Akwa Ibom girl. Na im make you no go America. Wait, na this Akwa Ibom girl, she dey submit. Her homework. Yes, she dey submit, and then she's truthful, and then she's playful. Okay. So the only thing that make me lose that girl, Na you no dey submit. Na me. No dey submit. Because na me no dey submit. You understand? I no dey do the needful. Like then, money never too dey. But I still go with Igwe because my compound where I dey stay, one Akwa Ibom man wey dey there get three daughters. Dey stubborn. Dey stubborn. Dem wan kill their papa. Ah, na every day I dey respect the man. Every day, three girls. If you born three girls, Yes, Akwa Ibom, three. Ah. Only the man. Only the man, three girls. Kweke. The man dey, the man, eh, The man dey lament. The man dey lament. So you go hear this one, favour. Well, no dey hear o. That's what they But if you come get the good one, Na that's the problem now. Yeah. To see that good one, na connection. Yeah. If you come get the good girl from Akwa Ibom, Na connection. Dem dey neat. They dey cook. Dem dey cook. Hardworking. Dem dey cook. Dem dey manage. They dey manage. Ha! Damage. In a Balatasa.